Name·ora name·angbo nonoko. Tong·san jilangbo ne? Nonoko jebo tong·san aijo. Bilsing bijasio banggipa ong·jok Jun jani 12-gipa salo, saoba saoba aganaha banggipa ong·jok. Uko knae pilak manden ku·wak jakwak jakjok. Sabosarang bisi kanchi aro parirangko ra·angchina aganatjok banggi. Chingna science homework on·ata, abi na·songna on·jama? On·ata, ba angnaba homework on·ata maths. Aro porina nanggen abi. On·ata, aba homework on·atkuna isana ta ba ta de, ba. Difference between virtual and real image. Hey! Kasi pore de. Kasi. The ray of light after reflection or refracted appear to meet at some other point, appear to differ from some other point. It cannot be. Hit, chile, pore mitirang giting idunga. Te ka·sujana nai pore de. Ta me ya, pore da, pore da, homework ba ka·jama. Te pore, pore. Ama ia, abi disturb ka·enga, poregija donga. It can always be text on screen. Yes, ka·sue ta porebo. Ayo, ama ia, abi poregija donga. Agan na, usko dokene. Ama san gini. Usko dokene gini, agan no de nako. Angko dokching hana ama. Visual reflection or spatial. Hey, pore na bijok dongjok. Ama ia, abi please take donga, poregija. Angni poreko disturb ka·emna. Mai rokona songa. Angni poreko disturb ka·e donga, abide poren porejinga. Bide pangnan porejao, bide poren poreko disturb ka·e bide pangnan. Ata porena ba. Pore, pore saka. Pangnan bide ni raken. Pore, pore jawa, mama. Angni poreko da isini saki donga, poregija bide. Oh. Jade, pore kana kon ba, katara ja. Pore, pore bia matric ba pass ka·jawa bia. Tuhan gin poregija. O Salme! Salme! Ibabo ino ne, ibabo! Maina? Asom de ino. Siaba ande pore next nang jamo. Jare pore nang ta. Pore bida dita nangko tangka paisa bon·ina pore donga, dita skul namao. Porena atare porena sikja. Homework on·toba ka·jaode. Na·a nonon poreba na·a git ring·e dongaode. Matric pass ka·na man·jawa na·ade. Angko angko bebek ninabe. Sim katra, katra ijapo matric sala. Tes apura pangnan pangnan ka·chasmaria. Nabati anga gipin noksa porena, anga nabaro bini a·sel dodone a·sel a·sel anga bini a·sel a·sel anga. Aya, anga dakpile angkuri pangnan abini dukse maya. Pangnan bia nogipako dos galsin maigen bide. An·tangan poraijawa, nogipan poraina, disturb ka·gen bia sala. Poraiba nonone. Tangka paisa dongja, nang·ni bababa dongja, donggijakon apa dakchakon alamala. Baganrangni tangka paisa ong·song·e man·akoha. Name nangni poraibo. Name poraibo nonone. Anga babuchini kamrangko ka·skana. Dongbojok nono, ani churachi poraina iangjok. Ami namine sing·i chiangjok, saksa ong·nokba. Saksa ong·kanabojok, nan apsan ong·mitongde amana repoti repoti namko nade ia ignok. Dongbojok. Abide jakkalsan saksan iangjok, ako donimina. Ama ana nanggen. Ai, churacha poraina iangjok. Asa? Churacha poraina. Iang, jawe noksa poraina, mangkin hakina rani dakina. Jawacha, noksa noksa ira de. Ama, abide iangjokmo. Iang khatang hana. Jawa noksa ge rani daki sada khadong santi hon dia. Chibira, chibira ine donga de. Kam kare ka·ja rang rakja. Namang, an·tang hai namahan, ong·ode, an·tang kamkode matchoteba ka·ja rang·ja. Ba·ra chalo siatbone, su·manjokona, saarangko rongtalatbone. Ba·ra chalorangko bang·gija ra·bataijok amade. Ba, da·alni cha·angjok. Na·a nang·ni kamko matchotjok. Nide changni chang cha·angoa. Kamde ong·ja mande. Changni chang cha·e dongna. Na·a cha·na man·genma? Nang·ni nokma ia? Nang·ni nok ong·ja cha·nabe miko. Na·a ba·ra su·manjok. Nokchaan, amaan, digri cha·an ganande, agan pujamang, ako ka·cha pujamang. Yang malikde dakle cha·an ganaban nang ong·a. Uno apsan donani, ibu nok nokchaan. Uno kusi ong·na, dongoba donggenok, kangal ong·oba. Cha·anaba, ringanaba, maniba dakple ka·chabea nibea ia. Anga nokchaon namprikgenok. Uno apsan kusi ong·e. Chi, naigenok.